الحمد لله. الحمد لله الذي أعد للذاكرين الله كثيرا والذاكرات مغفرة وأجرا عظيما. وتوعد من لها عن ذكره بالمال والولد بالخسارة والوبال. أحمده وأشكره وأستعينه وأستغفره وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. En jetti Allahu Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala, Joomiraaɗo keɓalanɗo jaŋtotooɓe Alla ko heewi worɓe e jaŋtotooɓe Alla ko heewi rewɓe. O fodani ɓee ɗoo yaafowuya e njoɓdi ɓurndi mawnude e njoɓdiiji. O saffani neɗɗo mo ngannduɗaa mbo sohlini ɗum ga jaŋtowol Allahu Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala, o waasi jaŋtaade Alla sabu jawdi e ɓiɓɓe, o fodani oo ɗoo perde e halkaare e boomaare. En njettii Alla subhaanahu wa ta'ala, en mantii mo, en mballinii mo, en ngimsinii mo to makko ɗoo bakkatuuji men. Kaanduɗo e dewal e goonga fof alaa so wonaa Alla gooto e ngootimpaagu mum mbo alaa denndidiijo. En ceediima Muhammad ko maccuɗo makko, ko nulaaɗo makko. Jam e kisal e yurmeende yo won e Muhammad, wona e koreeji Muhammad e wondiiɓe Muhammad, o hisna ɓe kamɓe fof. Yo Alla subhaanahu wa ta'ala tabitin men e lislaam, juutna balɗe men, moƴƴina battane men, o reena men yeeso e caggal, nano e ñaamo, dow e les fof, ya rabbal aalamiin. Allahu Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala suur aybaaji men, yaafo bakkatuuji men, fawa pele men to Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e sahaaba mum, pawno pele mumen, o waɗa golle men ɗe ko sabu Allah. Ehe mon musiɓɓam juulɓe, jaŋtoɗee Allahu Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala, o jaŋtoo mon. Allahu Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala, o yamirii men yo en jaŋto mo, yo en kebbin jaŋtaade mo kanko Allahu subhaanahu wa ta'ala, o yowi malal men duumingal e hoɗum e jaŋtaade mo kanko Allahu Joomiraaɗo subhaanahu. O wi'i, ehe mon juulɓe, jaŋtoɗee Alla jaŋtowol ngol ngannduɗaa ko keewngol, cubhinanee Alla subaka e kikiiɗe fof. Kanko Alla woni juuloowo e mon. Juulu Alla ko yurmeende makko e dow yimɓe. Kanko e maleykaaji makko haa ɓe njaltina men, woni haa Alla yaltina men hoɗum, haa Alla itta men e niɓɓere keefeeru, huccina men e annoore liimanaagal, itta men e niɓɓere bidaa, huccina men e annoore sunna Nelaaɗo Alla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa kaana bil mu'miniina rahiima. Alla mo ngannduɗaa o laatiima ko jurmotooɗo juulɓe. Allahu Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala o wi'i, jaŋto jooma e fittaandu ma, siftor mo, woto yejjit lorlikinaade, a faami de, e suuɗde e geɗe fof. Woto yejjit ko suuɗi e ko feeñi fof, won jaŋtotooɗo oo ɗoo Allahu Joomiraaɗo subhaanahu. O wi'i, so tawii en njiɗii maleede, kala jiɗɗo malal yo jaŋto Alla, wazkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Jaŋtoɗee Alla ko heewi mbelma oɗon malee. Allahu Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala o fodani njoɓdi ɓurndi moƴƴude e njoɓdiiji fof jaŋtotooɓe Allahu Joomiraaɗo subhaana, gila to o fuɗɗorinoo innal muslimiina wal muslimaat, haa o yotti wadh-dhaakiriina Allaha kathiiran wadh-dhaakiraati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran aziima. O wi'i e jaŋtotooɓe Alla ko heewi worɓe, e jaŋtotooɓe Alla ko heewi e rewɓe, ɓee ɗoo woni ɓe ngannduɗaa ɓe Alla subhaanahu wa ta'ala fodani yaafowuya e njoɓdi ɓurndi mawnude e njoɓdiiji. Musiɓɓam tedduɓe, hono no Allahu Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala fodi kala denndaangal neɗɗo mo ngannduɗaa a faami de mo jaŋtotaako Allahu Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala, o wi'i oo ɗoo ko perduɗo, o sappani oo ɗoo sappoore nde moƴƴaani. O wi'i, "Yaa ayyuhalladhiina aamanu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum an dhikrillah, wa man yaf'al dhaalika fa ulaa'ika humul khaasiruun." Ehe mon juulɓe, woto sohlin mon, woto sohlin mon jawɗeele mon e pittaali mon e ɓiɓɓe mon, wono woto sohlin mon mon, jawɗeele mon e ɓiɓɓe mon ga jaŋtaade Allahu Joomiraaɗo subhaanahu. Kala mo ɗum ɗo sohlini ga jaŋtaade Allahu Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala, ko ɓeen ngoni ɓe ngannduɗaa ko perduɓe. Woni perduɗo ko mbo Allahu Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala wi ko perduɗo. Kala ko njiiɗaa ko mawni, ɓuri mawnude ko jaŋtaade Allahu Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala. Jaŋtaade Allah ɓuri huunde fof mawnu. Allah subhaanahu wa ta'ala kay siforii jaŋtaade Allah ko huunde mawnde, kadi ko huunde ɓurnde mawnu. O wi, "Wala zikrullahi akbar." Ngannden jaŋtaade Allahu Joomiraaɗo subhaanahu, jaŋtogol Allah ngol ko ngol ɓuri mawnude kala denndaangal huunde. Kay ɓuri mawnude e kala denndaangal ɗoftaare, sabu faanditaa e ɗoftaare fof gila to fuɗɗi haa to haaɗi, ko ñiiɓnude siftorde Allah e jaŋtaade Allahu Joomiraaɗo subhaanahu. So a nanii kay point, a faami de, ko wiyetee ko mot de secret ina e huunde e dewal Allahu Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala. So a ƴeewii kay sirru ɓurɗo mawnude heen o, so a ƴeewii ruuhu dewal Allah subhaanahu wa ta'ala fof ko jaŋtugol Allah e siftorde Allahu Joomiraaɗo subhaanahu. Nde wonnoo kamɓe ɓe ngannduɗaa siftorooɓe Allah, jaŋtotooɓe Allah, ko kamɓe ngoni waawɓe naftoraade haala Allahu Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala. Kamɓe Allah siforii e deftere makko, o wi ko ka en ngoni joomiraaɓe ɓerɗe guurɗe, ka en ngoni joomiraaɓe hakkillaaji ɗi ngannduɗaa ko ƴoƴƴi ɗi puuyaani. Allahu Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala o wi, "Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim." A faami de, woni Allah wi ko wiyetee, woni e tago asmanuuji e leydi e luurondirgol jamma e ñalawma, jamma ara, ñalawma ara, ñalawma yaha, jamma ara, noon noon, durwi alaa, poussière alaa, ngimme laawol alaa. A faami de, ɗum ɗo ko kaawis wonande yimɓe ɓe ngannduɗaa ko joomiraaɓe hakkillaaji, ɓe ngannduɗaa jaŋtotooɓe Allahu Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala, so ɓe ndarii e so ɓe njooɗii e so ɓe lelii fof. Nde wonnoo jaŋtotooɗo Allahu Joomiraaɗo subhaanahu walla jaŋtugol Allahu Joomiraaɗo subhaanahu ina wondi e kala denndaangal dewal Allah, ina sinnondiri e kala denndaangal dewal Allah. Ko ɗum woni ruuhu ko wiyetee dewal Allahu Joomiraaɗo subhaanahu. Allahu Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala sinnondiri jaŋtugol Allah e njuulu, o wi, "Wa aqimis salata li zikri", ñiiɓnu njuulu e jaŋtugol am e siftorde mi. A faami de, o sinnondiri ɗum e koorka, o sinnondiri ɗum e hajju, o sinndindiri ɗum e dewe Allah. Hajju alaa. So a ƴeewii ruuhu ko wiyetee hajju ko e faandaare hajju, e mbu hajju o fof, kala ko ina himmi e hajju fof, ko dewal Allahu Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala ngal. Ko ɗum woni ko ardii ɗum fof, ko ɗum huuri ɗum, ko ɗum renndi ɗum, renndini ɗum fof. Hono Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi, "Innama ju'ila at-tawafu bil bayti was-sa'yi bayna as-safa wal marwa wa ramyil jimari li iqamati dhikrillah." O wi, nganndaa waɗiraa ko wiyetee wanngaade e suudu Allahu Joomiraaɗo, so woni suudu Kaaba, yaa hakkunde Safa e Marwa, weddoo jamraaji mum, ɗum ɗo fof waɗiraa ko hoɗum? Li iqamati dhikrillah, sabu hoɗum? Sabu ñiiɓnude dewal Allahu Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala. Li iqamati hoɗum? Li iqamati dhikrillahi ta'ala, sabu ñiiɓnude dewal Allahu Joomiraaɗo, sabu ñiiɓnude jaŋtogol Allahu Joomiraaɗo subhaanahu. Allah sinnondiri ko wiyetee jihaad, o yamiri sa'aani yimɓe kawre añɓe sa'a daade ina taƴee, juuɗe ina taƴee, ɓe ina ndahee no kaɓɓee, ɓe no ndaasee no mbaree, ɓe ina mbaɗee tamsiil, ina mbaɗee kala denndaangal huunde, yimɓe no kuccitee añɓe mumen face à face, gooto fof ina huli no futtini gite. Allahu Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala wi hay ɗoon de woto njejjitee jaŋtaade Allahu Joomiraaɗo subhaanahu, nde wonnoo jaŋtaade nde kadi koye combat he jeyaa. Allah wi, "Ya ayyuhalladhina amanu idha laqitum fi'atan fathbutu wadhkurullaha", a faami de, "kathiran la'allakum tuflihun." Ehe mon juulɓe, so tawi on kawre e fedde heefareeɓe, oɗon kaɓa e mumen, tabitee, woto kulee, jaŋtudee Allah ko heewi, mbel ma oɗon male, mbel ma oɗon ngaño, mbel ma oɗon poola añɓe mon. Nde wonnoo kabbiraali ɗi e cubhinaali ɗi e kamdinaali ɗi e laayinaali ɗi, istirjaa'uuji ɗi, ɗum ɗo fof jeyaa ko e ɗe geɗe ɗe ina ngannduɗaa ina hokkuma siftorde Allah, no hokkuma victoire. Ko wiyetee ko jaŋtaade Allahu Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala, ko kay woni timmoode kala denndaangal gollal moƴƴal fof, kay woni timmoode koorka. Allah wi, "Wali tukmilul idda, wali tukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun." Haa timminon limoore lewru ndu, timminon limoore ko mbi'aa yo on koor ko, timminon ɗum. So on timmini, jaŋtoɗon Allah, mawninon Allahu Joomiraaɗo subhaanahu, sabu ko feewni mon, o hokki mon cellal e taweede koorka haa keɓɗon hoorde, mbel ma oɗon mbaawa mantude Allahu Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala. So tawii aɗa timmina hajju maa kadi, ko kay woni fuɗɗoode hajju, kay woni timmoode hajju, saɗa fuɗɗoo mbiyata ko labbayk Allahumma labbayk, saɗa gayna Allahu Joomiraaɗo subhanahu wa taala haalanii men wii, "Fa iza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra." So on gaynii dewe mon Allah hajju, on gaynii, mbaɗiree ɗum ɗo couverture hoɗum jangtugol Allahu Joomiraaɗo subhanahu, hono no jangtortoɗon baabiraaɓe mon, walla ko ɓuri ɗum mawnude e jangtugol, hono no neɗɗo jangtorto koreeji mum, hono no neɗɗo jangtorto banndiraaɓe, hono no neɗɗo jangtorto waabiraaɓe mum, yo taw ko jangtorɗaa Allah ko ina ɓuri ɗum ɗo fof heewde. Musiɓɓam tedduɓe banndiraaɓe, dewal Allahu Joomiraaɗo subhanahu wa taala woni jangtugol Allahu Joomiraaɗo subhanahu, kay woni hooreejo kala denndaangal dewal Allahu subhanahu. Sa ƴeewi kadi musiɓɓam, njuulu, so tawii e juuli e gayni e silmini, ko ɗum ɗo woni timminirde nguu ɗo njuulu. Allahu Joomiraaɗo subhanahu wa taala o wii, "Fa iza qadaytumu salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum." So on gaynii njuulu ngu ngannduɗaa ko dewal Allah woni e maggu, woni e nguu ɗo njuulu ko cubhinaali e kamdinaali e kabbiraali, hay ɗum de so on gaynii ɗum, continue e jangtaade Allahu Joomiraaɗo subhanahu, jangtudee Allah to ndariɗon e to njooɗiɗon e to leliɗon fof, woto njejjitee jangtaade Allahu Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala. A faami de, so tawii yimɓe njuulii juma, ngaynii kadi timminirde juma maɓɓe, waɗira ɗum ɗo couverture e tampon. A faami ɗii ɗo dokimaaji, Allah wi'i ko yo en timminir ɗum ɗo hoɗum, jangtaade Allahu Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala oo ɗo juma, hono juma mo ngonɗen hannde e jumaaji garooji e jawtuɗi men ɗi fof. Fa iza qudiyati salatu fantashiru fil ard wabtagu min fadlillahi wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Allahu Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala wi so silminaama gasii, caroɗen, njiiloyen, njiiloyɗen nguurndam mon, njiiloyɗen ɓural Allahu Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala. Aha, jangtoɗee Allah ko heewi, mbel ma oɗon male. Ɗum ɗo fof fawi ko e jangtaare Allah, timmoore aduna nde, couverture aduna o, timmoore aduna nde fof, point final aduna o, ɗum ko jangtaade Allahu Joomiraaɗo subhanahu. Mu'aaz ibn Jabal radiyallahu anhu o haali, o wi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o wi, "Man kana akhira kalami la ilaha illa Allahu dakhala al-janna." Kala mo woni sakket haala mum, man kana akhira kalami, kala mo ngannduɗaa sakket haala mum woni hoɗum ko la ilaha illa Allah, sakket haala ma e aduna so woni la ilaha illa Allah, a naati aljanna. Wonaa yadkhul, o wi ko dakhala aljanna, joomum ina wayno naati aljanna. Abu Dawuda e Hakim fof kabri oɗo hadis. A faami de, oɗo hadis sanad makko ina selli. Muslim habri e ga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, qala, o wi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o wi, "Laqinu mawtakum la ilaha illa Allah." Longine maayɓe mon wiide la ilaha illa Allah. Wadde jangtotooɓe Allahu Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala e wolde he, kamɓe ngoni foolɓe, a faami de, e maydaane he, kamɓe ngoni ardiiɓe, e danndo he, ko kamɓe ngoni heedɓe yeeso, banndiraaɓe tedduɓe. A faami de, ari e Muslim habri e Sahih hadith al Ala, on habri ga bammakko ga Abi Hurayra radiyallahu anhu, o wi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam laatinooma yasiru fi tariqi Makka, ina yahanno laawol Makka, o wirli walla o wirti haayre, a faami de, haayre nde wiyetee ko jam, haayre nde wiyetee ko ɗum, ko Jamdan, walla Jumdan. Fa qala, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, "Siru hada Jumdan, sabaqa al-munfaridun." O wi, "Njawte, njehe, ɗo woni, nde ɗo haayre woni Jumdan, yimɓe ɓe ngannduɗaa al-munfariduna en ɓe ngadiima, al-munfariduna en ɓe keedi yeeso, ɓee ɗo ɓami premier." Ɓe mbi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, "Wa mal munfariduna ya Rasulallah?" Hoɓe ngoni ɓee ɗo munfariduna en? Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi ɓe woni ɓee ɗo ko azzakiruna Allaha kasiran wa zakirat, ko jangtotooɓe Allahu Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala ko heewi ɓe, e jangtotooɓe Allahu Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala ko heewi tawa ko rewɓe. A faami de, yoni tan teddungal jangtaade Allahu Joomiraaɗo subhanahu, anna Allah yubahi malaikatahu bi ahli, Allah ina wasoro maleykaaji mum e ɓee ɗo yimɓe jangtotooɓe Allahu Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala. Muslim habri e hadis Muawiya radiyallahu anhu, o wi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yaltiino e dental sahabaaɓe makko ina njooɗii, ina jangtoo Allah subhanahu. O wi ɓe, "Ma ajlasakum?" Onon kamɓe ko joɗɗini mon ɗo? Ɓe mbi, "Jalasna nazkurullaha wa nahmadu." Min njooɗii de ko emin jangtoo Allah tan, emin manta Allah. Sabu hoɗum? Ala ma hadana lil Islam. Sabu ko Allah feewni amin e lislamaagal, wa manna bihi alayna, o moƴƴiri amin e ngal ɗo lislamaagal, o suɓi amin, o labi amin, o waɗi amin juulɓe. Nelaaɗo wi, "Allahu ma ajlasakum illa dhalik." Mi naamnori mon sabu Allah, ijjam ko ɗum tan joɗɗini mon. Qalu, "Allahu ma ajlasana illa dhalik." Ɓe mbi, "Min ngondi, Allah, min goonɗirii Allah, hay huunde ko joɗɗini amen so wonaa jaŋtaade Allah e siftorde neemaaji ɗi Allah waɗani amen e oo ɗoo diine Lislaam. Nelaaɗo wi'i, "Ama inni lam astahlifkum tuhmatan lakum." Mi wi'aani yo on ngon sabu mbeɗa tuumi mon de, wonde ko kon fijintooɓe, walla mbeɗa tuumi mon, mbeɗa yeddi ko ngonɗon e mun de. Kono nganndee, addani mi naamnaade mon e naamnaade mon ndee ɗoo woondoore, sabu laakin ataani Jibriilu, aree am, fa akhbarani, o habri mi, anna Allaha yubaahi bikumul malaa'ika, Allah nani wasuroo mon e dow ɗii ɗoo malaa'ikaaji, ina wi'a yimɓe am nana, jaŋtoo Allahu Joomiraaɗo subhaanahu wa taala. Teddungal kay e daraja yonii jaŋtotooɓe Allahu Joomiraaɗo subhaanahu wa taala, galle mo Allah subhaanahu wa taala ina jaŋtee, a faami de, on woni galle mo ngannduɗaa galle guurɗo. Galle mo Allahu Joomiraaɗo subhaanahu wa taala jaŋtetaake, on woni galle mo ngannduɗaa ko galle maayɗo. Ari e Sahihayni e hadiise Abi Muusa radiyallahu anhu, wonde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi'i, "Masalu alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuruhu masalul hayyi wal mayyit." O wi'i, mo ngannduɗaa jaŋtotooɗo Allah subhaanahu wa taala, e mo jaŋtotaako Allah hono mbaadi kono guurɗo ina darii, ina daranii hoore mum, no gollana hoore mum ko yiɗi fof, e maayɗo kaɓɓaaɗo ubba fawta leydi. Ɓee ɗoo no mbaadi ni, ko noon de a faami de, jaŋtotooɗo Allah e mo jaŋtotaako Allah mbaadi, jaŋtotooɗo Allah ko guurɗo, mo jaŋtotaako Allah hay so no wuuri ko maayɗo. Ñaagiima Allahu Joomiraaɗo subhaanahu wa taala yo Allah faabo. Nelaaɗo wi'i, "Masalul bayti alladhi yudhkaru Allaha fihi," woni yeru galle mo ngannduɗaa mo Allah ina jaŋtee e mun, "wal baytu alladhi la yudhkaru Allaha fihi," e galle mo Allah subhaanahu wa taala jaŋtetaake e mun, "masalul hayyi wal mayyit," way kono galle guurɗo e galle maayɗo, galle dariiɗo hakkunde genaale e dariiɗo hakkunde kapital no mbaadi ni. Ko noon de ɗii ɗoo galle ɗiɗi mbaadi, jaŋtotooɗo Allah way kono galle koɗɗo immeuble gonɗo hakkunde kapital, a faami de mo jaŋtotaako Allah, hay so tawii ko immeuble gonɗo hakkunde kapital o way kono a faami de koɗɗo hakkunde genaale maayɓe ni, parce que on galle ko maayɗo. Wadde ɗum ɗoo ko huunde nde ngannduɗaa, eɗen ngannda e nder ɗii ɗoo konnguɗi ɗi wonde ɓernde jaŋtotoonde Allah subhaanahu wa taala, ko kayre woni ɓernde wuurnde, galle to Allah jaŋtetee ko on galle woni galle guurɗo, ɓernde welsindiinde nden kay ko maayde ubbaande, galle belsindiiɗo jaŋtaade Allah on galle kay ko maayɗo gubbaaɗo. Ñaagiima Allahu Joomiraaɗo subhaanahu wa taala yo Allah faabo. Jaŋtaade Allahu Joomiraaɗo subhaanahu wa taala kay woni aawdi. Tawi kay ko loranteeri njiɗɗaa walla aawdi aljanna, ƴeew jaŋtotooɗo Allahu Joomiraaɗo subhaanahu. Sabu Tirmidhi haali e hadiis Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu, o wi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi, "Laqiitu Ibrahima alayhi salam," mi hawri e Ibrahima alayhi salam ñande nawaami dow nde, woni ñande o waɗi Laylatul Isra, o wi, "Ehi ma Muhammad, yottinanam e leñol ma calminaali, kabraaɓe mbiyaaɓe aljanna, a faami de leydi mun ina weli no feewi, a faami de leydi mun ina uuri, a faami de ndiyam mun kadi ko ndiyam mbelɗam ina waɗi naɗi, a faami de ina waɗi gese mawɗe, nganndaa tutanteeri e loranteeri oo ɗoo aljanna de, tamarooje mun e pomuuje mun e reseŋaaji mun e leɗɗe mun moƴƴe fof, anndu ko subhaanallahi walhamdulillah wa la ilaha illallah, kala nde kaalɗaa konngol lekki ma loro fuɗa mawna, dewte mbiyaa la ilaha, mbiyaa subhaanallahi lekki fuɗa, walhamdulillahi ngokki fuɗa, la ilaha illallahu ngokki fuɗa, wallahu akbar ngokki fuɗa." At-Tirmidhi haali oo ɗoo hadiis, o wi hadiis o ko hadiisun hasan. Allahu Joomiraaɗo subhaanahu wa taala jaŋtiima haalanii men wonde tawi tan njiɗɗaa ko miisaan ma heewa haa wiya daka watta juurde. Sa yiɗi njiɗɗaa ko muuɗo ma juura ñalawma darnge, aan maccuɗo Allahu Joomiraaɗo subhaanahu, waɗ feere kebbinaa wiide subhaanallah, waɗ kebbinaa jaŋtaade Allahu Joomiraaɗo subhaanahu. Abi Malik radiyallahu anhu, woni Abi Malik al-Ash'ari radiyallahu anhu o habri, o wi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o wi, "At-tahuru shatrul iman," laaɓal woni ɗum ko taƴre e liimanaagal, "Walhamdulillahi tamla'ul mizan," wiide alhamdulillah kay ina hebbina mizan ma haa heewa haa wiya dak, "Subhanallahi walhamdulillah," ɗii ɗoo ɗiɗi tamla'aani ko ɗi kebbinooɗi kanji ne, aw tamla'u walla eɗi kebbina kadi ma bayna samawati wal ard, ko woni hakkunde asmanuuji e leydi fof, subhanallah, alhamdulillah, eɗi kebbina ɗum ɗoo fof haa heewa, haa heewa, haa heewa. Muslim habri men oo ɗoo hadiis. Allahu Joomiraaɗo subhanahu wa taala, a faami, haalanii men, Nelaaɗo haalanii men, yo en nganndu, jaŋtowol Allahu Joomiraaɗo subhanahu wa taala woni ko neɗɗo waɗirta protégé hoore mum, woni baaras ɓurɗo mawnude e baarasuuji, woni hisnun hasin. Saŋe ɓurɗo tiiɗde e kala denndaangal saŋeeji, e heedo ɓurngo mawnude e heedooji ko ngannduɗaa ina dannda ooɗo maccuɗo Allah, ina reena nduuɗo fittaandu e bone seyɗaan. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam o haali e hadiis mo ngannduɗaa Imaam Ahmad habrii mo, kanko e Tirmidi fof, o wi, "Wa amurukum alla a faami, wa amurukum, mi yamirii mon, an tadkurullaha ta'ala, nde jangtotoɗon Allahu Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala." O wi, "Fa inna misla dhalik," o wi, gorko jangtotooɗo Allah subhanahu wa ta'ala hono wayi, "misla rajulin kharaja al-adu fi atharihi sira'a," way kono gorko mbo faami de, mbo añɓe keɓɓi pelo mum, woni ndefte pelo mum, ina ndoga, ina njiiloo warde ɗum, hatta idha ata ala hisnin hasin, hawa ari to ngannduɗaa e saŋo ɓurɗo moƴƴude e saŋeeji ɓurɗo waawde haɗande neɗɗo e ko huli, a faami de, o danndi heen fittaandu makko, o mooli heen añɓe ɓe ngara njiili mo nji'aani njehi, fa ahraza nafsahu minhum, o reeni fittaandu makko e ɓe, ɓe ndonki yiide mo, ɓe ndogi, ɓe njehi, ɓe njiili haa ɓe tampi, ɓe nji'aani, ɓe kooti, eɓe cooyi. O wi ko noon jangtotooɗo Allahu Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala wayi. Kadhalika al-abd, o wi ko nii de maccuɗo mo ngannduɗaa mo reenirta hoore mum e seyɗaane e jangtaade Allahu Joomiraaɗo subhanahu, on seerata e yande e pitti seyɗaan. Falaw lam yakun fi dhikri illa hadhihi al-khisla. So wonaano alaa, so yiɗi tawa alaano e jangtugol Allah ni, so wonaa taw ko ngel ɗo geɗel gootel, ɗum ɗo tan ma yonanno, ɗum ɗo tan ma yonanno. A faami de, ma wonanno tan, yonanno neɗɗo tan, nde ɗemngal mum waasata sujjirde jangtaade Allahu Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, o seerata e o wiya, "Subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah, hasbunallahu wa ni'mal wakil, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, subhanallah, la hawla wala quwwata illa billah, fa innahu la yuhrizuhu nafsuhu min aduwwi." Neɗɗo waawaa reende, la yuhriz, neɗɗo waawaa reende hoore mum e gaño mum, so wonaa e jangtaade Allahu Joomiraaɗo subhanahu. Abada gaño naatataa e neɗɗo, so wonaa e damal yeebaade jangtaade Allahu Joomiraaɗo subhanahu. Seyɗaane koko darii sera ma tan, ina daɗi, ina jogori giddude yana e dow ma, homa sa ne jeebiɗaa jangtaade Allahu Joomiraaɗo subhanahu, o diwo, o rippa e ma, o yaɓɓa e ma, o poñ ma, o ƴeewa ko o yiɗi fof, o waɗ ma, o naannu ma e belaade aduna, keɓa caɗeele. Sa jangtiima Allahu Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, ina hanas, o majja, o muta, o doga, o seerta e ma haa laaɓa. Nde wonnoo ko gaño Allahu Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, o hofoo, o tamoo, o famɗa, o hoya, o doga, o woɗɗito ma. Ko ɗum addani mo innireede al-waswasil khannas, cokcoklinoowo mo ngannduɗaa cuuɗotooɗo, mo ngannduɗaa yuwaswisu fis sudur, a faami de, cokcoklinoowo e nder becce ooɗo maccuɗo Allahu Joomiraaɗo subhanahu. Fa idha dhakara Allaha ta'ala khannas, so maccuɗo Allah jangtiima Allah subhanahu wa ta'ala tan, seyɗaane muta. So tawii ooɗo maccuɗo jangtiima Allahu Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, seyɗaane tamoo, hofoo, hersa, hoya, ronka waawde waɗde hay huunde, o waya no mugaaɗo ni. Allahu Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, ko ɗum addani mo yamirde men, yo en kebbin jangtaade Allahu Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala. Nde wonnoo ooɗo maccuɗo ina satti e hatojinde e Allahu Joomiraaɗo subhanahu, neɗɗo waawaa yondinaade ga Allahu Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala fodde ko ɓuri majjande yitere famɗude. Fa ayyu lahazatin, kala denndaangal leƴƴannde nde ngannduɗaa, nde ngaccuɗaa jangtaade Allahu Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, nganndaa ndeen leƴƴannde wonata ko balaaw e bone e dow ma. Kono nganndaa, sa jangtiima Allah subhanahu wa ta'ala, ma Allah danndu ma e kala denndaangal fitinaaji. Waɗde ooɗo, alaa fof ko ɓuri perdu, alaa fof ko ɓuri mawnude e perde, haa foti oon jeebiiɗo jangtaade Allahu Joomiraaɗo subhanahu. Alaa fof ko ɓuri mawnude e ngañaari, haa foti oon gañiiɗo jangtaade Allahu Joomiraaɗo subhanahu. Sikke alaa, ɓernde ina tunwa hono no njamndi tunwirta ni, hono no kaŋŋe tunwirta ni, hono no kayit daneejo tunwirta ni. Ko noon ɓernde tunwirta to'a, a faami de, ko ma socce. Soccugol ɓernde noon waawaa soccireede haa waya hono no daarorgal foti soccireede haa laaɓa, jalba, yooɗa. A faami de, gaa gaa tuundi ina heddii heen, alaa ko ma tuundi ndi soccee haa laaɓa, ko ɗum woni ɓernde laaɓa cer waya hono no daarorgal ni. So tawii accaama tan tunwat soofa, hay so a dartiniima heen, woodat ko njiiɗaa heen ko wonaa hoore ma. Maccuɗo noon so jangtiima Allahu Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, ɓernde mum soccoo haa laaɓa, ndii ɗoo tuundi iwa heen haa laaɓa. A faami de, ko wonnoo e ɓernde ko fof e bonanndeeji ɗi majja haa laaɓa cer. Yeebaade ko wonnoo heen, Allah itta ɗum, bakkatuuji ɗi ngonnooɗi heen, Allah yaafoo. Allah subhanahu wa ta'ala ina laɓɓinira ɓernde kadi e geɗe ɗiɗi ɗe ngannduɗaa ɓurɗe himmude ɗe poɗɗen wattu hakkille, ɗum woni hoɗum? yaafnaade Allaahu Joomiraaɗo subhaanahu, woni wiide astaghfirullah, e jangtaade Allaahu Joomiraaɗo subhaanahu wa taala e façonŋaaji ɗi kaalɗen, subhaanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, laa ilaaha illallah, e ko jiiɗaa e ɗin ɗoo nan toon haa heewi, subhaanallahi wa bihamdihi, subhaanallahil azim, subhaanallahi wa bihamdihi, adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Wadde wota en njeebo ɗii ɗoo waktuuji ɗi ngannduɗaa ko waktuuji ɗi neɗɗo foti jangtaade Allaahu Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala, jangtaade Allaahu Joomiraaɗo subhaanahu. Nde wonnoo so ɓernde maa tunwi e heɓi caɗeele, on sahaa e yi'at fenaande cikkaa ko goonga, nji'aa goonga cikkaa ko fenaande, mbaadi fenaande hollat maa ko goonga, mbaadi goonga hollat maa ko fenaande, tuundi ina fawndiri e ɓernde maa, ina fawndiri e gite maa, yeeso maa niɓɓiɗi, gite maa niɓɓiɗi, ɓernde maa niɓɓiɗi, alaa fof ko feeñanta maa e mbaadi mum. Kala nde njiiɗaa ɓotel cikkataa ko ngelooba, so a yii ngelooba cikkaa ko ñuuñu, geɗe maa fof mbahlita, ndonkaa faamde hay huunde. Ɗum woni tuundi keɓoyri oo ɗoo neɗɗo gaccuɗo jangtaade Allah subhaanahu, nji'aa ko harmi cikkaa no dagii, nji'aa ko dagii cikkaa no harmi, nji'aa sunna cikkaa ko bidaa, nji'aa bidaa cikkaa ko sunna. Ko ɗum woni ko njiirataa, nji'aa tawhiid cikkaa ko shirku, nji'aa shirku cikkaa ko tawhiid. Ɗum ɗoo alaa fof ko ɓuri mawnude ɗee ɗoo lepte so Allah subhaanahu wa taala waɗii ɗe e ɓerɗe maccuɗo mum. Yo Allahu Joomiraaɗo subhaanahu wa taala danndu men heen, yaa rabbal aalamiin. Allahu Joomiraaɗo subhaanahu wa taala danndu men e ɗii ɗoo musibaaji, a faami de, e ɗii ɗoo fitinaaji ɗi ngannduɗaa woni fitinaaji accude jangtaade Allahu Joomiraaɗo subhaanahu. May taw Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ina haali e sohlirgol oo ɗoo maccuɗo Allah jangtaade Allahu Joomiraaɗo subhaanahu. Hadiis Abi Darda radiyallahu anhu to o wiino, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi, "ألا أنبئكم بخير أعمالكم وأزكاها عند مليككم وأرفعها في درجاتكم وخير لكم من إعطاء الذهب والورق ومن أن تلقوا عدوكم فتضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم؟" قالوا: "بلى يا رسول الله." قال: "ذكر الله." Nelaaɗo wi, on ngarata mi habra mon gollal ɓurngal moƴƴude e golle mon, ko ɓuri heen laaɓde e joomon woni tagɗo mon o, laamɗo mon, ko ɓuri ɓamtaade darajaaji, ko waawi ɓamtude darajaaji mon ñalawma darnge haa toowon ɓallo ɗon Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ko ɓuri moƴƴude e hokkude mon kaŋŋeeji e kaalisaaji fof. Ɗum ko ɓuri moƴƴude hay ko ngannduɗaa hawrude e gaño mum no soppondira e mum daaɗe, a faami de. Eey, ko ɓuri moƴƴude e ɗum ɗoo fof, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓi habrude amen kay, eehi ma Nelaaɗo, Nelaaɗo wi ɗum ɗoo de fof ɓuri ɗum tan ko jangtaade Allahu Joomiraaɗo subhaanahu. Abu Daawuda habri oo ɗoo hadiis, ñaagiima Allahu Joomiraaɗo subhaanahu wa taala yo Allah faabo. Jangtaade Allahu Joomiraaɗo subhaanahu, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam waɗanii men ɗum ɗoo programme, o waɗanii men goɗɗi ko waktuuji keeriiɗi ngoodi, ko wayno a faami jangtoore kaalateeɗe azkaaru sabaahi wal masaa, ko haaletee subaka, ko haaletee kikiiɗe, a faami de, allati tuqaalu fi aakhirihi wal azkaaru allati tuqaalu inda akhdhil madja, a faami de, sa'aade naange fuɗata ene naange mutata, woni azkaaru sabaahi wal masaa, e sa'aade ngarɗaa lelaade ko poɗɗaa haalde, ɗum ɗoo fof yo neɗɗo janngu ɗum, watte heen hakkille, so a finii e ko poɗɗaa haalde, watte ɗum ɗoo hakkille no feewi e jangtooji ɗi ngannduɗaa ɗi kaalataa caggal nde njuulɗaa farilla ma cilminɗaa, e jangtooji ɗi ngannduɗaa ɗi poɗɗaa haalde, sa'aade ngarɗaa ñaamde, nde ngarɗaa yarde, nde ngarɗaa ɓoorno comci ma, e azkaaruuji ɗi ngannduɗaa ɗi poɗɗaa haalde, sa'aade ngarɗaa naatde e galle ma e yaltude e galle ma, e azkaaruuji ɗi ngannduɗaa ɗi poɗɗaa haalde, sa'aade ngarɗaa naatde e jamaa e yaltude e jamaa, e azkaaruuji ɗi poɗɗaa haalde, sa'aade naattaa taarude e njaltataa taarude, azkaaruuji ɗi ngannduɗaa ɗi poɗɗaa haalde, sa'aade toɓo toɓata, sa'aade nanɗaa digaali, sa'aade keneeli, sa'aade jiiɗaa keneeli, jangtooji ɗi ngannduɗaa ɗi poɗɗaa haalde, sa'aade ngabbataa e daabaa ma, sa'aade ɗannotoɗaa, sa'aade ngartuɗaa e ɗanngal ma, ɗum ɗoo fof ko huunde nde ngannduɗaa janngaande. E ba Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam alaa ko acci. Hade ma e dadanaade bidaa e sirŋinanaade bidaa, aɗa waawi tan no sukña bidaa ni, waɗ feere kuccaa e sunna, ƴeewaa ko Nelaaɗo waɗata ko, ko Nelaaɗo yamiri. Ɗum ɗoo woni ko wiyetee jangtaade Allahu Joomiraaɗo subhaanahu. Annduɓe men laaɓɓe deedi moƴƴuɓe, Allah yoɓ ɓee ɗoo moƴƴere, ɓe mbinndanii men heen defte haa heewi. Ko wayno Imaam Nawawi, o winndanii men deftere wiyeteende Al Azkar li Nawawi, ko wayno deftere wiyeteende woni Al Wabilu Sayyib, deftere Ibnul Qayyim, e ko jiidaa e ɗee ɗoo defte. Hisnul Muslim nani jooɗii ɗoo yeeso men, eɗen njiya ɗum jamma e ñalawma. Ɗum fof ko defte ɗe ngannduɗaa, a faami de, nan toon haa heewi. E defte goɗɗe nan toon wiyetee ko Amalul Layli, Amalul Yawmi wal Layla, ko neɗɗo gollata e 24 heures, alkaaruuji ɗi fof ina heen, fof ina winndaa heen, banndiraaɓe. E ko addani men yeebaade ɗii ɗoo jangtuuji, kuccuɗen ɗi jangtuuji ɗi ngannduɗaa, ɗi Allah yamiraani Nelaaɗo anndaa, sahaaba e mumen nganndaa, banndiraaɓe tedduɓe. Summa innahu yanbaghi lil muslim, ina waɗɗii oo ɗoo juulɗo kay e ko haani. haani, oo ɗoo juulɗo haani ko ñiiɓɗata e jaŋtaade Allaahu Joomiraaɗo subhaana, jaŋtugol ngol ngannduɗaa wellitongol, ngol ngannduɗaa ngol ɗoo heertanaaka waktu. Jaŋtugol mutlaq woni ngol heertanaaka waktu woni hoɗum? Subhaanallaahi sa'a fof, walhamdulillaahi sa'a fof, wallaahu akbar sa'a fof, wala hawla wala quwwata illa billah sa'a fof. E ko Nelaaɗo wi'i ko ɓuri moƴƴude e jaŋtugol ko woni hoɗum? Laa ilaaha illallah, fa aksiru min zikrillah. Kebbinee jaŋtaade Allaahu Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala, mbel ma oɗon male, nganndon e himon juulɓe. Ɓuri moƴƴude e yeewtere fof, e haala fof ko haala Allaahu Joomiraaɗo subhaanahu, ɓuri moƴƴude e peewal fof ko peewal Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ngaree ƴeewee ko Allah yamiri mon e jaŋtaade Allah ko mbaɗon. Nelaaɗo no jaŋtortonoo Allah ni, ngaree ƴeewee mbaɗiron noon. Nganndon ɓuri bonde e geɗe fof ko bidaaji naattinaaɗi heen. Foti ko jaŋtugol Allah walla ko dewal Allah gonngal, tawi ko bidaa ko Nelaaɗo anndaa, sahaabaaɓe nganndaa, ngaccee waɗaaka barke moƴƴaani, baraaji alaa heen, woni heen ko bakkatuuji. Wa alaykum bil jamaa. Mi wagginii mon, mi waɗɗinii e mon, mi hirjinii mon, mi noddii mon e dental juulɓe. Fa inna yadallahi alal jamaa. Nganndon junngo Allaahu Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala wondi ko e dental, heen semmbe Allah woni, heen ballal Allah subhaanahu wa ta'ala woni. Wa man shazza shazza fin naar. Kala gaccuɗo o to ruuto o jaggi firindol ngol, naatoya e jeynge. Yo Allaahu Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala danndu men e selde nde wonnoo celɗo fof ko jeynge selanta. E wadde en ñaagiima Allaahu Joomiraaɗo subhaanahu, yo Allah faabo, yo Allah reen. Eɗen mbiya, اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل وسلم على نبينا محمد صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، وارض اللهم عن خلفائه الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وارض اللهم عن بقية أصحاب نبيك أجمعين، وعن التابعين وتابعي التابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم أبرم هذه الأمة أمر رشد يعز فيه أهل طاعتك ويذل فيه أهل معصيتك ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر يا سميع الدعاء. اللهم آمنا في أوطاننا يا رب العالمين، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اجعل قيادتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك. اللهم خذ الظالمين القتلة المجرمين المفسدين أخذ عزيز مقتدر يا جبار، عاجلا غير آجل. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.